Ahan mamagtada Miriel giming sel itup sinila sige may kaidigi. Mayamo bikasi NBS na ikong no na taram no kseri. Mayangi mafam do kudol tamsena ba bitamagda. Nga sisu wakal na mapungpa na sagasa dun isaba. Full horror istorya makakpo dun laksari. Wari sige mamingdi. Langamthoibi. Wari si hingliba amadilay kidraba kanaga sumari linazari. Pung na wakal na mapungpa na sagasa dun isaban. Ausig mayangi mafam do kudol tamsari. Langamthoibi. Pun na tami narasi. Langamthoibi makutta usal na siyemba ugi thang masa may sakpa mapaydana. Nipa magi mathabakta chapuka na tinaba haydana mamay mamit sangtok to na mukli. Lusing na su langamthoibi na tilak liba usal na siyemba ugi may saklaba thangdo mangonda tilak na ba haydana kan na mukli. Muknari anido. Langamthoibi arayba thawna puthokduna hek yengbada kiraba lusingi mai thongda hanna fawu yengluda mahaki mathabak mapaduda mamit anina munna yenglaga thinchin khinaba kanna hotnari. Lusingna yengau aigi mitte yengau haidana masilloduda su lepa laitana murum soli. Langamthoibi masilda su lairol kaya lepa laitana soli. Lusingna mamitta yengau haibadu su tasinadi. Maramdi hek yang silubada mahak na honariba mayamdo lusingda sangliba thawaiduna misum leiwa tauduna mahaki thawaibu namsin kigadoribani aduna tasinadana adumak mahak na taugadaba mathawadu tauribani. Lusing maya launa ka thoklaga nganglaga aigi miti yenga o haidana hanjin hairi. Tanja sida makhoina lairiba kadugi thongdo ke launa hangtoraklaga angang masa makak hangsen silakpaduda lusingdo sanglakliba angang aduda nokfet yenglamnaga mangak samdo pairap tawki madudagidi lusingdagi amu may khu oina paithokri fatraba mire lamba olaba thawaiduna angang aduda amuk fatlawna paisilaga sadung kirami. Lusingi masado padrak taraga khudakduda adumak lekthakri. Langamthoibi sor mapi holaga makut namana makhwang met makut namana marai bakta pairi hairaga angang du de yenglaga lairi. Angang adu akiba khonsel da kanna lauramlaga khudak adu da longthek hektamak theklaga masado yet oising bahorei. Langamthoibi khanglaw laurai aina kasida angang si sangalakanu haiba natro. Matam maduda thongsin mapaduda angang dugi mamado masin khumduna kaplaga yang haidraba masagi phibam madu yenglaga leplibado hairi asumnamo ibema langamthoibi aina phaduna leirambani adubu karamna aingodagi nanthokibano khanghodri khutta mayana kanna siglamlaga phabaga nanghoduna sinkhibani. Langamthoibina aina nga saidigi tawriba hotnariba mayamse kari sare hausikti aremada loina mangli makoktigi amuk haubada hayeng ahing nong yai pung barogi pungpham amuk ngaidrabadi yararoi. Angang mamado kapna Langamthoibi aigi isase amukta phanaba tawbiyo isase yengba ngamdrene noibo. Langamthoibi prap sangsilaga angang aduda magi puksepti yepliba khawdudagi angang bu thung khara lauthokle hairaga chat chaisili. Madudagidi longthek theklamba angang adu tuminna longna taraga tumduna laikri. Langamthoibina se angang se magi phamungda phajana thangjanbiyo hayeng phawdi khara waba tari hairaga lusingna wantharaga lairiba manak aduda amuk sangsilaga laisola masole hairaga lawai lutondagi satnanthai. Madudagidi kya laklaba mali shorma pi holakle hairaga fuk launa khangau haugalai. Langamthoibina ai lusing sasilao oiraroi ngasigidi. Lusing gyan ingaw na as kamay tawriyo adu wana thawsi pangthoknaba silaga arimbada ai nangi thabak se yawba ngamaroi ai thawai mangba tari selga amata pamjadre ngamaroi ko hayinga amata haibirano hairamnaga mafida fakliba sugairaba seng makup singdo kanthok tena kadudagi parap thokri. Langamthoibi pairap thokhiba lusingda yenglaga ma sukadudagi dom thoklakli. Angangi mama aduna wa khara sabing angduna lehori. Lusing sagol gari aduda fan chongkhatlaga thawnaba tawri
ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯨꯁꯤꯡꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯌꯥꯔꯛ ꯊꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯅ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯂꯨꯁꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯆꯩ ꯆꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯈꯤꯕꯁꯦ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯏꯅꯆꯦꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯝꯈꯤꯕ ꯈꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯒꯤ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯪ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯆꯦ ꯏꯅꯤ ꯇꯤꯂꯣꯇꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯊꯤꯈꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯔꯒ ꯊꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯁꯦꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯩꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯁꯦꯜꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯏꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯒꯦꯕ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯆꯍꯤ 3 ꯁꯨꯔꯦ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯅꯅꯦ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ 3 ꯁꯨꯔꯦ ꯆꯍꯤ 10 ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕు ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅꯅꯦ ꯆꯍꯤ 3 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥꯅ ꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯒ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯉꯝꯒꯦ ꯇꯧꯈꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯩꯌꯥꯄꯪ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯉꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯨꯁꯤꯡꯅ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯤꯕ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯜꯗꯒꯤꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯔꯕ ꯁꯕꯥꯟꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯤꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯂꯨꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯒꯠꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯁꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯕꯅꯤꯅ ꯀꯌా ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯂꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯔꯞ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯈꯤꯕꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯪꯀ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯜꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯣꯝꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯊꯧ ꯇꯧꯕꯒꯤꯔꯥ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯆꯦꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯏ
ngakpana masado kham thengkhri maramdi seje tuda iriba khuido mahaki mamana iraga thamlamba lairik singduda iba khui singaduga kari sukhena balaiti chap manai langamthoibi wakhalda khali ish karino kamaina masibo aina sebau sai khiba su laiti karana nipa asida sebau si yoribano nipa aduda amuk yengi wakhalda su hangjai matomnata nang kanano aiga nanga kari mari lainai aigi ima saduna nangbu aigi iphamda tharaklibase kananano mairaba su lusingsu langamthoibina tumina sum laibaduda luchingna ise kaidoragi kadai siedu yengi hairaga taplo adugi sepauda nipa ama pamjai masamu phaba haidana sepau selam liba sidadi mamit ka lauthoklaga ise sibu asengmagirane aigi mo sinabro aspareda aiwai sangani langamthoibi khupakna luchingi narom madudu humjilaklaga langano amukta tumini layo sepau sia aina sengthiba laiti aduga matau karamna henipa nangkanano asengba asumada hayo natrabadi aigi angangba thumsina namaiduda saisilaktringaida mairaba su kari su khandana ngaikho amukta tapthabiyo aigi tasengna sepau sia aigi mangolda lairammadagi thijarakpani aina kamaina khangduino aisu khangdabadagi songi laifam hapisida wana thiraga laksaribasini lusingna ise amukta phathabiyoba iyambasa asuma ngangbasu mali wari amukta sanakisi phajana tapna wari sanaroko langamthoibi mamittuna mairabada manung khutna yengba hori aduna mana fana nipa sigi pukning wakhalda lairik araiba dauna aurairabasu khangmadi sungam ngamdi wakhalda langamthoibi mamittuna mairabada manung khutna yengba hori adubu mahangna fana nipa sigi pukning wakhal asibu lairik araiba auraiba gumna aurairabasu khangmadi sungam ngamlamdi magi wakhalda karino masigi nipase magi wakhal aina karisu khangma ngamdabase kananu nangbo mire lambagi thawaina sadongduna laklabra aigi misina su adum mire lambagi thawaina sadongduna laklabasu aigi misina adum irai laina uba ngamgani adubu luchingna yamba mangolsida kakapiro somda lengsinbiyo imunga somda onsilaga makhoigi sak thongnabi ini adubu kauduna sapu tharo haidana haikre hairaga makhoi kori koina phamli luching amadi langamthoibi sangna thariba phanduda phami makhoigi mayok nabada mairaba su phami langamthoibi makhut ani karan challe hairaga yengli haugisho mairabada mairaba madi nipi sigi ngasaidigi tawriba moong aduda yengkhatpa su ngamdri mamai non thajaduna phamli lusing masida amuk yeng nipa sida amuk yeng tawrambadagi masida ise nang kayam kuina yamba sida yengkidoino mi se tumsin ki batari kari khuyeng noba khari yeng labadi yarimi langamthoibina songi mingdo kaiba satang jelakpani aigi ming mairaba kausai langamthoibina thare mairaba nang aigi mitta munengo namaido non thakino mairaba kufet ka fet tauduna nipi sigi mamitta yengnaba honai adubu yengma ngamda amuk non thakirang khanglau laura i langamthoibi hai aigi mitta mune yengba se kibro adu kiraga kamaina nang aiga thok tawminadoino asada akiba lairabadi lukhraba laitho fatraba thawai mire lambo onkraba mayamdo kamaina mayoknadoino mairaba handakti mamaido satnon khalaklaga phat yengseli nupidugi mamittuda munna magi mamit aniduna langamthoibi nipadugi mamittuda munna yengselubada amamba sangsar khangu urakpugumna mahaki makoktuda swai lauki mami sena wisanduna amuk khangi lusing masigi matauda ise kaidorage ha kaidorage langamthoibi makhut namana sat thangkhatlaga tumina layu haibagumna ingit tori mahaki wakhalda chali
amamba sangsarda. Ngaihaki matung kanagumba ama magi mitmangda mamay onthokduna chatlibado uba fanglakli. Asum sakki mamay di sungon onthoraklamdi mangonda. Ngaihaki matungda langamthoibi mangolomda mamay do fat onthorakpada khangpre khangladuna lengsum anido sat inkhali. Ure manasu nipagi sabanda mamay sitnanba. Mamani iramba lairik amade yaukhiba mire lamba onkraba thawai mamingna sathiba mire lamba thaba saktamduni uriba. Langamthoibi mamit chat pangthukle hairaga shorma pi honduna yengi mairabada. Luchingna ise ising se taksilo haiduna ine kabok laina piramba ising yauribado tap laukhatlaga masiri inchili. Langamthoibi ising do kuru sing selaga taksile hairaga sor sangna amuktang hontoklaga hairi. Mairaba nang asidagi aiga thau pangthokpagi thabaksa tawminanaba yumsida leiba tari. Tari khali songi apamadu haibiyo. Mairabana isal haidoira sahise aina somdagidi khara halangbani khanjai. Aduna makha taraktringaida langamthoibina phathatlaga mingadum kaubiro aisho nangonda mingadum kaujirake. Mairabana hoi phare adudi aigi yumdi khara lapi noigi khulsidagi awang thangba khuldagi amukshu khara chal. Aduna ai hayengdo pot chai khara laurure hairaga laksharagi ngasigidi chachakhragi. Langamthoibina khongna lakpa oirabadi aigi sagol sangdagi nangi apamba sagol khallaga puduna sakho hayeng ayu anganbada yauraknaba hotno. Mairabana hoi yani ai hotnajagi. Lusingda amuk yenglaga inaw sagol sangsibu kadomda. Luchingna yamba aigi ming lusing ming sung kaubiyo lao somda chasi ai lusing jage sagol sangadomda. Ngaihaki matung mairaba sagol apama khalladuna thauduna mayum maikai pangkri. Lusing di harawana matonga khoning muk sangna thokli. Thau tauba yauroi khalluwada nungaibana wakhal khanba hokri. Langamthoibi wakhal khanna magi thau taubada sijinanaba usagi thang macha mayam amusu semli. Matomtasu wari sanajari mahaki mathamoiga. Mairaba hairiba nipase araiba asama midi natti. Mangonda pokpadagi selaklaba matikse aina khudong saba lauraga aigi ima hathiba sathiba thawai mire lamba nangbu hatkani aina soidan hatkani. Tanja sida mahaki mayum manung aduda akan manungsi sitlaga shatra taw hori. Lairiba pot chaising laimaida pop thadaraklaga asum chaki. Langamthoibi mihul swai lawi magi mihul do dang song hori. Makhutna mathabakta paisilaga songliba mihulado fathare hairaga haugatlaga posei takhiba kaduda atappa khongthangda sangai aduga koyeng yengli. Amuba maikhu marakta lepli musin muba kuchuda mamitka musin muba makai pangli hairaga tilo tamagi thawai mireladu masamana koi pairaga. Langamthoibina ima kaidorage kaigino saptra tauribado kari aruba lantheng lakani takbibano. Tilo tamagi thawai mirelduna ngarang ngangli hairaga aina pamdaba thabak nangna tauge khallibado yaroi. Aina amuba phijol nasada laitenganu haibasu nangna tadi. Aina amamba taibang palda sathiba yaroi haibasu nangna satnaba thaurangi. Nangna mairabagi matengna yauba ngamgani khalliba amamba taibang pando aina nangbu isabu kaidaunungda salaloi. Mairaba aina mabu hatokani nangna amamba sangsardu satke khanba mabu yumusida thamdoi natra. Madudi mabu aina makhauri saramdo methairaga hatkani. Langamthoibi mapitana kapli hairaga ima nasabu amuktadi chalanbiyo. Ay imagi laman singdana tokloi. Ay bu chalanbiyo ba? Ay ngamnaba amamba sangsardu tagi tolaki.
Aduga, imagi thawaibusu lairamlina tinkinaba. Tilwa tama posaidu lagtina masatam na lang sila i. Yaroy, ay tiloy. Ay nangbu sangduna adom laigani. Nangbu fattaba mire lamba on kraba thawai kayadagi. Ay nakangani. Amukap laga. Imagi sa thoibi. Ima na haibasi nangbu iluba. Imagi thawai se porok sak laga nang nungay bra. Ima nang ginanakta asum na adom lagpayana na ba. Ay na yadaba amamba sangsarda satkino. Langamthoibi na. Imagi thawai na pothaba fangda mire lamba olaga asum na lairaga. Nasa oiba ay na karam na haraw na laigadaba no. Ima nasabu salanbiyo. Haidana makul ani lonaraga kapli. Yamna sauna tilo tamagi thawai mireldu. Mana haiba indrabada ayakpa khonjel ta lauramni hairaga sengmang mangkre. Langamthoibi ima kauduna kappaga lehori. Asumna hokhibana thaupang thoknaba pungpham ahing nongyaidu yausilaklami. Langamthoibi masilda laisol kaya sole hairaga kadugi akoibada pareng thathari makhuda pairiba nungi sakrida khupna takhairaba sengdo lusing laibaki kambi asaubado mikrupna makha thangna hapli hairaga mathaktana maitalna saba tiki mayam hapli yengli angangba thumdosu yawraklabra haidana usalgi thang masado paikhatlaga nangani ko horen mire lamba onkraba thawai losindoise aigi thabombi mapada thindoini Lusingda sadong kraba thawaido manghannaba magi thamoi mapada lairo yauraba usangi thangduna thinbagi wani haksang phauna masadagi ita hanbadi natti adubu thawai amana miyoiba aikhoigi haksangda sadong lakpada pangal sakti pumba sumdatli saina masing khangduna phangi mungpan onba makhai awaba piribani adunani thause tawbada akhanaba mina tawdrabadi miyoi ama hektana tawminaba yadribasi Langamthoibido loire hairaga masado satnon khallaga lusingi manakta lai aduga hairi nangbu thaurang loirabra lusingsu hoise loire ngasina aigi aroiba thauniko tawdoise Langamthoibina nanga aduda khallaga lairo o nangi laina ngamkhre nangna pamjabado thoktawre ngai haki matung ngasidi angangdo famungda makhong makhut chetna punsinduna thamle hairaga Langamthoibi mahakna lairo kaya sonduna angangduda sadong liba mire lamba thawaido singthoknaba kanna hotnari yunggi mapaldana atiyada nongmamit akiba mawongda khakli angangdusu famung mathak aduda longthek theklaga kanna lauri Langamthoibi makhut ani sangduna magi saudraba lai thaurido paiduna thawaido singthokli mami sena usele hairaga lairo sunaba sonuna singli kanna singli angang adudi mamit kado ngorong ongkhatlaga lairi madudagi ngayakki matung thawaido akiba mawongda lau khongba tawduna Langamthoibi mahaki lai songi thauriyaduna namdana singthokli hairaga puthoraklaga phamlaga lairiba lusing magi haksangda songsinhankre angang mamadudi ngarangi akibadagi ngasigi akiba sini helabada masado tasilaga masada fauba thengwa ngamda masil men silaga tuminna kadugi masiyaduda phamlaga phamungda punchinduna lairiba masaduda yengduna lairi luching mamaida amuba singlina mai sali masin kato amuba hamukta sinugumna musin hekmui Mamit mayayri yauriba mitna hakado amubana sinthungna saithokre hudaktuda aduga fatnon khatli hairaga Langamthoibida songsinnaba munna yengduna laikre Langamthoibi thawai senthokhidanaba haidana akoibada laisol solaba sing saithokrabanina senthoklaroi khanglabada makhutta usalgi thang masado sitna paire hairaga thawai sanglaba lusingi thamoi mapada thinnanaba tanja ngai Lusing mayaga do launa kathoklaga Langamthoibida fan jongsilaklami Langamthoibi mahaksu songsili ani adong ehakti muknai madudagi mikup kharagi matungda usalgi thang masado mai brang laung matungda horegi tanja sining asaidagi Langamthoibi mahakna ngairiba
Usalgi thang aduna mai saklabada lusingda sangliba thawaido senkhinaba tawrakpada nanghaudri thamoi mapadu da chak launa thinkhibana hankri mirel lamba ulaba thawaido kanna lauramle hairega khudakta soi mangkhirami Lusingi padrak taraba masado laimaida haithagi tawrakpada LANGAMTHOIBIna sat ngakre Ashumna thaudo pangthokpa loisingkhirami Lusing Wari sangna nongalamdaidu da tumli LANGAMTHOIBI di ngarang na handigi tumdrabani masagi pangal sakti puthokle hairaga mirel lamba onkrabat hawaidu tainabagi mikha kadu amubana kori koina dak tarabani Manam puan makai sok tharaba haksang du puduna laklaga phamung aduda upsinnuna tasankre Ayuki pung manga makai muktarakpada yausilakle mairabasu LANGAMTHOIBIgi thabak sunabi ini adusu hawgatle hairaga sumangda sairiba unawana mayamdo sit sengba tawri Mairabana ine makhoi kanamta hawgatribro kabok laina haima Ibongo nangsu yausilaklabra Hoi makhoi ani halakpa kuikhidribani tungkhida ngairi Nangi laifam ai takpirage lao Moisunge hak lairabadine maraina hawgatcharasani Ashumna mairaba magi laigadaba kado takpinaba puduna yum maduda ashum sanglakpaga khanghaudi yumda thak nikpa hawrakpado mairaba tuge tawbagi makhutna faglanga ngai adubu kabok laidi karisu tawdana adum chali mairaba ngakpana mamit kado lauthukle hairaga kabok laidi yengli kabok lai mamai onthoraklaga mairabada sat yengakpada khangpre khangduna khompham handoklaga tusankri maramdi uriba saphamdo hauksikta sangminarakpa inedo oiramdri tilo tamagi thawaina changsinkraba kabok laini hairei akiba khonjelda kanna lauri hairaga Mafam sida nangi laifam laite nangna aigi isanu piba manghannaba lambida lamjingadawri chatkro chalo yamna thuna chatkro chalo natrabadi nangi aroiba mafam sida oigani hai nipamasa mairaba mihulga lawai lutonda ting hunkuri uriba sakhamdo mukkiba amukta mahaki punsida ukidri amu maikhugi maraktagi mamitna musin muna panglaga masamana isang sangladana machinda musin musellaga yengakni Mideng adu urubada nungpan matak makha onkri kibana mairabadi tasyengnadi mairababu siapauda tilo tamamagi khuiga sap manana ire hairaga kauribasi mana nati lusingna tilo tamagi khuigi matau tamle hairaga ikhibani aduga LANGAMTHOIBIdana mama tilo tamagi thawaina siapau iduna thaba malhanbani lusingna matam koina sangna LANGAMTHOIBIga laiminarakpana Karamna masina mahangna tawriba thabakse khangdanabani haidana lairik kaya pakhibana sanariba kokni siapaudu khangdanaba sasinakhibani mairaba masaga thak nikli tanjaduda LANGAMTHOIBIna ima haidana khangkau kaurakpada tilotamagi thawaido kabuk laigi haksangdagi satokre kabuk lai mana gyan tarakpada laimaida famlaga lairambadudha ingangakna haima aibu kaidokhrage Thamaga lairamiba sibo mairaba iga tawduna kine yengli kabok laida amuk LANGAMTHOIBIda yeng LANGAMTHOIBIna mairaba ashomda lao nangi ka ashomda laire mairaba tapna hawgatlaga magini hairiba ka adu tamna sangsinkre masadudi kithikirum tawi khalli wakhaldasu karino yum sida lakpa ahanba numitsida tawriba sibu aibu kayam kuina laiba ngamdoiba yengba tari hendi hanjilaklagana sin khraga loiridana mairaba masada pokpadagi yaujarakliba shakti mahagna tasengna khangjadriba mairaba mamagi khoiji khada thabum taruk hairakpada mapa maiba tomyaidi laikhidrabani Amaiba tomyaina poglak triba masani pasida mahaki mahai pumba sinarami haibasi ganana su khangdrabasu tilotama amadi LANGAMTHOIBIna di khangbangam ashumna mairaba mahaksu luchingna masagi khubidagi thangna kajik lenthatle hairaga I thokanduna lairo kaya iriba siemada khubigi ido namhalli hairaga thau pangthokpa hainaba
sarit chara karam tauba pumbado takpi tambiduna thamli. Numit kharani asida pumnamak khangli haire mairabado. Langamthoibina mairaba nangi pari puri pumnamak nangna haidrabasu aina loinamak khangi. Mafam sida lagpase aigidi laibak phabani. Aina pangthoki khaliba thabak pumba nangi matengna ngamgani khali. Aigi imagi pothaba ngamdriba thawaise lairam lende yohonminasi. Nangi su apama mot hayo. Tawgaduriba thabakse araiba thabakti nati. Siba amadi sangba anigi langdaidani lep tawribasi. Mairabana. Ay isana yajari. Ay ipana iramba lairi kharasu aina purai. Masi nahaksu paraga yeng hairaga pisal Langamthoibida lairik singado. Langamthoibi ingangangna lairik singdo lauraga yeng. Makum singado su yamna malli. Lairik mayek singado su mukna irambana kuirakpagi khara khara saithokpasu yauri. Yengna Langamthoibina. Oh, aina thiriba lairik pumba nangonda lairamlaba ko. Masini aina wana thikiba lairik singdo. Aigi imaga nangi apokpaga thau pangthokminarammi haibase lairik asina mayek singna takli. Phari ngasigidi nangsu pothajaruro. Aisu lairik singse pahaukhige. Mairabasu hoi hairamlaga thokri kadudagi. Lusing thongzilda leplambado mina ukhragani matagum parap thokri. Lusing magi kada sanglaga phamungda phamtharaga wakhal tawri. Aina khallubaga mairaba haiba nipa sina oiramlibasiga onthokna khena khreda. Adudi ai kamdawne. Aigi ipa amaiba muktani haibase kuina lotpa yaruidori. Oh, aina tawrise karino isagi mang isana thijaba haibado thoklagadrane. Asuk kuina aina haisingna lotnaba hotnarakpa arimada tarabako. Tasengna lusing mahagna angang oiringaidagi mapana atopa khulda puraga lotlaga laikhibani. Mapagi fataba mahai pumba mangonda loina tambiramani. Adubu mahakna masi kauriba Langamthoibibu ahanba ukhiba numitta nungsiba phaukhibana. Nupi sigi mateng pangbiduna lakhibani. Amaiba muktana masada tambirama mahaidi yamna tambirama nanghaudi adumak sikhibana hankrabani. Lusing wakhal khanba yaba khallaga adum hipthakri. Langamthoibi amuwa fijo ngakta sesilaga mairabana piramba lairik singdo pananaba tawri. Lairik aduda amamba sangsar shamaga nipal suba tangka. Iramliba mayek singdo kanna paringaidani mana lairiba kado akan manungsit huru sit paurakli. Sabtrado lairik singdo siengkhage haibagi matagumnani. Langamthoibi lairik to pulapna sat khutna sena konsilaga khon khara kanna launa hairi. Ima amukta tapthawo. Aina tawribase imagini. Amukta asaudo pathauba. Tilo tamagi thawaiduna. Isa thoi. Nang imana haiba indi. Nang amamba sangsara kayam satningi. Ay asumna sumlaijagi. Lairam linda tinkhabadi isagi manakta amuk hanalakpa yararoi. Ay asumna laijagi. Ima wadi isa thoi. Ima kemta wadi. Langamthoibina. Ima madu yaroi. Imana kayam wai haiba ay khangi. Imagi laman aina soidana singani. Ilo tamagi thawaiduna. Lairik to nang napabay heklo sinmada nang yeknaba masing hengalakani. Kadai lairik to pirao imada ima mangan khrage pirao. Langamthoibina yaroi lairik se piba yaroi. Aina hangbada imana nongmata asumba pakum pibi khibra. Lochinduna adum thamkhiba natra. Ngasidi lairik se pare hairaga asumba pakum pumba phanglani. Aduna pithokpa yade. Kado nungsi sitlibado kansilakpa helai. Masagi magul khangliba tilo tamado oiraroi khangladuna makha taramduna singmang mangkri. Langamthoibi shor saning tano hondoklaga lairik to tapna thamlaga famtharai. Numitto sani thakni khangdaba makai lairik singdo paba loisinaba laknai.
lusing kanada su karisu hairamda yumdudagi tuminna thokhirami kabok leina langamthoibiya noibu sakse sathoklone thenge pungsi a yaukrene langamthoibi khumde lairik to sumpai amamba sangsargi samaga taraga manga suba aroiba tangkak to paba loiramdai pumnama khangli mamabu kanana kamdongna hatkiba haibado langamthoibi makhut masa puro prok theka makhai khangli masilda su soli amaiba mukta nahakpuni aina thidoribasi nahakni sathiba mire lamba onkraba nahakpuni nangni makhol thongna amuk sunokle hairaga lairik sing adu yengli lusingna angang saduna laibagi wani sahidadi mahakna langamthoibi amadi mairabadagi yamna hallibani lotki yauna lotsilaga angang saduna isi kauduna lairibani tilotama amadi amaiba tomyaina thaukana tawringaida narondagi khangauda sathiba mire lamba onkraba muktana tilotamage thawaibu satuna pukhibani masigi maramna lukhrabi tilotamabu amaiba mukta mahakna yamna nungsikhi adubu khangbikhidi nupi mahakna madudagi nungsirambadagi fatta wakhal olaktuna mukta masana mahai sangengama yengjabada soibadagi mahak khudakta thawai thakibani madudagi tilotamagi asengba tanja lauduna laithau tawringaida naroldagi thawai sakhibani madugi wari pumba tomyaina lairik singdudi iduna thamlambadu parubadagi pumnama khanglabada langamthoibigi mathamoido haraubana kainomsu tawkhrabani numit kharanigi matungda lusingdu sungan halaktrabada langamthoibina magi igi khongul liraga chihange tawrubada khubigi i namkiba sedo thiba phangdri shauningmana masado thak nipa makhai khanglami langamthoibina masi angangse kayada hairibano yengo aina tawrakadaba pumba mana hana khangtoklaga lotkhiba khangni nang aiga thengnadaba lai khoiramuna arapa khulamadani ahallama haishu haitana mangthong thingbagi laithau tawrubadagi thau tawnanaba langamthoibi amadi mairaba sem saduna lairi mau sagumna imam bakaduda langamthoibi seng saithukli masildasu lairol samagani pal soli mairabasu lusingna tawramba adugumna sema saba loiduna langamthoibi bo ngairi mikup kharagi matungda langamthoibi mamaedo thonglomda yengli mairaba mamaedo langamthoibi do onsilaga makhutna laimaida namli hairaga khuru kullaga phamli hairaga mangonda thawai songsilakpa ngai langamthoibi su saudaba thauri thawai singnabado laisol soli hairaga makhuta thohallaga thonglomda onsilaga ahalda sangliba thawai singdo kauri asi thong tingba lonbada haitrabadagi masada songsin pribadani thawai amani daga natti mangani singdoribasi khara wana thokani khali ahallado konjel manga thokna law khongduna phamung thakta mamit manang orong ongkhatlaga masadu amuk thektok amuk bam launa phamung aduda tasin tawduna lairi langamthoibi mahakna ngamdana pungja kharagi matungda thawai singdo ahaldudagi magi saudraba thauriduna singthokle hairaga purakpada imung ado mathak makhadang ole thak ing nikpani akiba konjel tananili nipina kappa lawbugi konjel nipana lawbugi konjel singdo matam amattada lawi khongli maya launa kathoklaga thawai singdo pairakli hairaga mairabagi masada pulap sadongkri mairaba masado khanglumlum tharai madudagi makhut makhong masa pumba machu chara langai mamitusu masu manga thokna langi makhuti khujin ka to khudakta jara sangtori maya ka to singjang mo ek saw thorakpani mairaba masa pumba saina masing khangna phauri litliba phurit ka to matonta padrat chegairi hairaga mangak pairap tawraga langamthoibi tamna phanchong silaklami langamthoibi ngasigi matausi ubada masadu kharadi pakhali amuktangda fattaba thawai manga taiba haibase asamba thaudi oiri dawri
mahak akiba khajikti phawi adubu thauna hanba laite makuta pairiba usangi thangdo sietna pai aduga makhwangda yaliba khawduda yauriba usalgi thang mari adusu mare hairaga yauribra haidan amuk yengi madudagi makhongdo oida amuk thang yeta amuk thang tawduna pungpham saba matam yengduna lei thawai sanglaba mairaba maya higatlaga langam thoibida phoidatlagi mata agumna chongsilai madudagidi makhoi ani mukthatnaba horakli langam thoi masilda laishon sonba lepte mikup amada laishol samagni pal sonaba ngamnaba haiduna hotnabada short thinglaga solibani mairabagi saurba khulsiltuna langam thoibigi mamaida sangna satlauna singkri langam thoibi sapudo kanmandana khongpham khara handoklaga laimaida tusali adubu fuk haugatlaga amuk mukta naraklami thaunga fabi langam thoibini kirambadagi thaunga hen hapakli mamaida makuna satnalaga yengi madudagi fan chongsilaga mairabagi mathabak mapada usagi thang masaduna thinbada thawai ama laure hairaga maikhu manil oina mangkri thawai ama mangkhibaduda lemhauriba thawai singdo mairabagi masadagi thokhinaba marong faudokba horagi adubu langam thoibina haina singna saudaba thauri aduna laksinbada thawai mari makpunchinkri siena madudagidi songsilaga chat marirak mairabagi mathabang apada hanjin mai saklaba usangi thangaduna thinjenbada thawai singdo mari swai mangkhirami mairaba wantharaga laimaida khudaksida takri langam thoibi su amandana nungsa surmapi holaga laimaida khuru kullaga phamthakirami pung taruk muksangba thau ngasina ahanmani wabana khanauga kangi adubu langam thoibi awabadu khangsilaga mairabana taraga lairibaduda khuruna sansari hairaga laklaga angangba thumdo saisili mairaba shorta luraga amuk fanglakpagi sordo singkhali hairaga fuk haugatlaga sormapi holi loksu kangkhu tawri langam thoibi mamai ka to humangna mung lupi adubu hayai lali tawna nang karisu tawdrabra mairaba gyal lakladuna langam thoibidi yenglaga tali ha kemta tawdri haidana ma ha kamgai kumli mairaba mahakidi ahanba thau pangthokba oibana angakpana pik thali hangba wahangna masing yami adu waba henmalladuna tumina adum sormapi honduna lairi makhong sangna tingthoklaga ngehak phamlamlaga langam thoibi tapna hogatkri aduga kadudagi thong hangdoklaga thokri makhoina thau tawriba kado usa mairana paring thanbagi maikhu mayamaduna mainganga amatta ngandri mairaba matom leiba talladuna tapna hogalai aduga kadudagi thoki haidana makhong thange tawbaga magi masada satlauna mangala makhangpai pasilai aduga mangaluna masa punba masek mangal thok ngan thorakli madudagidi magi masado thauna pangal lausing hengalakpugumna khangtau tawrakpaduda masado ngakna munne yengi makhut masawangna thangalaga yengsei wakiba pumba mikupta swai mangki nokfet tawraga wakhalda khanjai aigi pana aingonda sinabiramba mai pumba aigi haksangda tillarabako mahaki mapana tawkhiba pumba mahaki mamitta mathang mikupta loina uba ngamlakli masadasu hanadagi hena fagat helai matrang karaba pambo madu saukhalaklam mairaba kadadagi sat thoglakpada langam thoibido ahaladugi manakta phamaga lairami mairabana aikhoi mafam sida leithakhigo doribra langam thoibi wahang tawrakliba mairabada midyeng fathamai adubu oiramliba phibam maduda mamit mana laukthoklaga yengduna laikri imongdugi mi singdo mairabada loina midyeng tamlakpada makhoi sungnakli
ahal adugi masyanupi adudi mairaba ubada matil kut yotchali. Thamoida apam nungsi phauki. Nipa adugi sakpham, nipa manba sabandu. Ngasaydi kaya munna yengsiludabani mapagi oiriba tauriba moong aduda. Hausikti mapa su gyan laklabada wakhaldo ngasita uriba pakhang oiba mangondagi mifam hongkidri. Langamthoibi pakum oina halagadabani. Ngayakta ngayo ay wakhara hayramkige. Mairabasu hoy hayraga masi yamada pamtay. Asyum nang ihak layramlaga makoy sumayumda halakli. Langamthoibi wa langangangdi magi kada sanglaga mahuk sagumna upsilaga tasin kre pamungduda. Mairabasu iru luja thuklaga ngayak hipthakirami. Tanja shida kanagumba ama Langamthoibi gi mamane iramba lairik mayam thamliba kaduda attapa khongthang thangduna changlibado kanana sukhangdraboiri. Lairik mayam do faktana garigumba khara thiri. Ngaihaki matung fanglabada nokfe tawduna lairik singdo mana yaliba khawduda hapchinkri. Aduga tapna amuk thokri. Hek thokhibaga kaduda lairiba lairik singadudagi matomta laimaida mathang tasinba horakri. Asumna hawkibana nungthilgi matam yausilakpada Langamthoibi amadi mairaba wari khara sanarami. Langamthoibina mairaba aina tawge khaliba thabakse kuithaba pamdri. Ngasi hayeng hekta loisilasi aduga aigi thamoise laitana amukta laiba yabra yenglaki. Mairaba nipi sida asum munni yengliba makai mathamoinungda nungsibagi uhul songba hori. Mina hairiba gato taribra tadribra khangdi adum munne yengduna wakhal amada lairi. Langamthoibina khanglaw lawrakpada khangpre khangladuna tali ha kai haiba kayo khrage. Langamthoibina aina ngasarigi hairiba se nangbu tahawdrabro kari wakhalda manglibano. Mairabana kemangdeda kai haibano amuktaga. Langamthoibi mamit anido suktuklaga makoktigi hauraga wadu amuk hairi. Mairaba gyan taraduna hoi nangna tawsi haiba numito aigidi sumyari. Hausik tawsi hairabasu yai. Langamthoibina hausikti ngaiko ai lairik singdo amukta loina pakigi hairamlaga fuk haugatlaga lairik thamba kaduda changsilai. Adubu oiramliba phibam maduda khanglaw hektamak lawkhri. Lairik mayamdo laimaida machet chegairaga loinamakta aduna lairambadu ubada Langamthoibi haifam tafung khangda yengduna leplingaidani. Mairabasu selakpada ure oiramliba phibamdo. Mairabana kainu sidi kanana tawriba mayam sidi. Langamthoibina luching haidana hanjin hairi. Masyado purok sakli. Lairik singdugi maraktagi mairabana purakpa amamba sangsara satnaba laisol yawba lairik adusu loinamak yawribra. Langamthoibina lairik machet singdo paikhatuna mapi tana kaplagi yengli. Mairabana aikhoina tawduisi karino hairaga wakhalda karigumba ma khangning sengai. Madudagi Langamthoibidi yenglaga hairi. Ai lairiba sidi nang karigi kaplibano. Aigi ipani iramba lairikto aigi kokta loinamak lairi ningsing mangambani. Ai tumina phamlaga amuktang wakhal pukning punchanaraga yengi ningsing mangambra haibado. Mairabana mangal fangdraba kaduda khongrai selaga phamli. Amuwa fijol nang hakta sil. Makoktasu amuwa koyet ama yeli. Aduga wakhal pukning ani sungsinaduna mahak mabudi marok singado singthokpa fudokpa horakli. Amaiba tomyaina lairik mathang iribado mairaba mahakna mayek loksin ngamdi mapana tawribadudi uri. Mairaba kharagi hena magi wakhal pukning adu lupchili. Madudagidi mayek singna uba horakli. Amamba sangsar satnaba laisol mapadu urakpada mairaba masinna lairikto pathorai. Matamduda nakalda family bi Langamthoibi mahangna sebang nganglainaba amada ithokli.
Numituma siyangna lairol pumba itok laba loirabada makhoi ani wakhal nungaina kaduda longna taraga lairi. Langamthoibi mamit uselaga hipli. Mairaba mamit uselaga hipliba Langamthoibida mamit kuptana yengli. Amamba kaduda musi uri nipiya sige nungshiraba shakpamdo. Mairaba mana sum yenglibado nupiya sinasu kanglaba mali. Mami sat pangthok laga fuk hawgalaga hairi. Nang le hawro ay thokle. Mairaba su khangboy lakboy fuk hawgatlaga famduna masamdo nalaga le hawi. Asumna Langamthoibi amadi Mairaba amamba sangsara satnanaba laisholdo hanjin aurairaba matungda hayengse thabakdo taunanaba hainaduna lairi. Langamthoibina ine kabok lay hayengdi yumda oina pothabiu ko kabok layna sa kati yaradro noibo kamain tawdoiba aina satkhrabadia. Mairaba marak fathatlaga sakti yani ine ay thongi kabok layna hayrakliba Mairabadi yenglaga haygadranya. Mairabana hayniye angang oiringaidagi adum thonglaga laklaba saknida ine asiyamna hay inega khobisi khaidoi jani aina thongba sa injanga sarabadi. Kabok lay nokli hairaga hoi phare adudi adoi bema lusingdubu amuk hana laklaroidro. Langamthoibina ine magi wado sanaragumsi madu yangangdo lakninga matamda laksarasinu aina su thiraroi. Kabok lay karisu makha tadri. Asumna numito hawkri. Mathangi numitani yum masida Langamthoibi amadi Mairaba nungsa mangala mada sanghandana aho arak thiraga mensil. Aduga yumgi akwaibado seng akupado pareng sairaga thamli. Mairabana Langamthoibi horen pung barogi thabak sibu ayuk sidagi tawriba sibu saka sararoidro. Langamthoibina chak saba yadi horen thabak pumba loiraga sagadabani. Ado thonglaga thamsiba horen thabak loiraga thonglabadi warani thonglaroiba. Mairaba ngasi aikhoina tawriba aikhoi animak siba sengba haiba ngamdribani nangna yamna saninglagane thongdoklura. Mairaba matin kut yotharaga ha siba sengba haiba khangba ngamdri haiba. Langamthoibi wa makha ngangdi tuminna mana tawdoido tawraga laikre. Asumna pungja khara hawkibana ahing mungyai sabuk yausilakpada Langamthoibi amadi Mairaba mafi amuba setlaga yumdugi yumyaida mayok nana leptuna laikre. Tilo tamagi thawaidusu amamba sangsarda phasinduna thamsinkre. Aduna masana tawribado thingba ngamkhidre. Langamthoibi Mairabagi makhut anido setna khutsa manga do karak lausinaraga ngaihak anido mamit munna yengnai. Ngaihaki matung Langamthoibi mahakna Mairabagi mit anidagi amamba sangsar uba hawrakpaga mamit anido sat uisankre. Mairaba mamit kuptaba makai launa pangthoklaga lairi. Makhoi anigi masadagi manil jara paithoklaga yumdudagi fawdoklaga chatkri. Amamba sangsardani Langamthoibi asum chali mangalamatasu fangde pungmam hikmami. Thawai kayana kappa lauba khongbagi makholna nakong singja yairi. Sangsar sida yawrakpada Mairaba makhoi ani unaba fangkidri. Makhoi matomda satnari. Langamthoibi masagi wakhalna lamjingma mafamda puduna sali. Tanja sida tarai nipigi khonchelamana kauribado. Isa thoi ima sida laiye lao imagi nakta ima yamware. Amamba marak aduda thiri targliba khonjeldugi maikaido Langamthoibi mahakshu. Otpi naibiraba thawai kayagi mikap mirau kholtana yaman khibana mamagi khonjeldo karondagino khangbangam silaktrabada kakngau narari mathamoi saina phau makai Langamthoibido ima nang kadaida laige ai lai ima kadaida no
haidana koi kau kauduna adum chalibado khangodi mai sakpagi maingal piktru pikpa ama uraklibado Langamthoibi ma madana maingal dugi manak tamna sangsili aduga makhutna ta paisili aduga amuk fat hadokpada mafamdo mangal khara khara uwa phangli maru mamadagi fat thoraklaga nipa ama shatkibado uri Langamthoi mahakshu Masu adum innai matungda tapna tapna nupa adu khangodi mamai satlai thorakpada Langamthoi masada pungangakri masilda susoli Lusing mahakshu Langamthoibi amadi mairabana tawgadaba thabakto khangmana mahakna hana nongma walingaida amamba sangsar sida laklaga mapagi kongulliba hawkhrabani Mapana fataba pumba tambiram laba lusing dadi amamba sangsari da satpado mairabana purakpa lairik singdo paraga adum sanging bada lambi khangkhrabani Langamthoibi ubada lusing sap leplaga yengduna lai ngayak anido mitchani madudagi hairi Lucingna Langamthoibi aina na famda minam kiba pumba nangna hojikti khangamlani aibu warobata nattana haningba amashu phawramlani Langamthoibina nangna aibu apangbu siramashu nangbudi nara laiti khangi aduna warawurabasu thawaido fawbudi kanbiramlagi sakro chalo aigi mitmangda lepkana nasaktu yengde Airamlaga mahakna luching lairi mapado lanthoklaga prap chakhatkri mamagi khonjelgi maikai thiduna khongkap taramuk lapthuklaga luchingdo sum yenglaga lepaga lairambadagi khangawdi sat marum mamadagi ngasaidagi lummaga lairamba mapa maiba muktagi fatraba thawaido fan chongsinkri onkre luchingdo sakmama Lusingi thawaido lakhat khrabada lauba khongba hori Langamthoibi mamai onthoklaga lusing adomda khangeng yenglakpada ore lusingdo laimaida khuru kuda kullaga makokta paisilaga monthaduna lairibado Langamthoibi khangsen chenselai aduga lusingi mamangda leplaga lusing kaidorage haidan hangsei Lusing mamaido sat non khalak Langamthoibi de yenglakpada khangpre khangi nupido mana khalubadaga loinamak tayonari mamai sit nanba sathiba mire lambagi thawaido lusing da sadonglaga lairambaduda maninglomda khongpham ahum mari handoi makhwangda yaliba thang macha masado maraga sat ama satoklaga makhutta sena pai Lusing sit nalaba mai dudagi kada waidagi thorkiba khonchilnu khangdi asumna wangang bahori nupi masa nangna aibu thiba nakhongna thongna laklabanina nangshu amamma sangsar sida namaga laiba tare dana namane hinglingaida aina haiba yakhidrabasu aige thamoi masak khangbi khidrabasu mafam asidadi amamma sangsar sidadi aibu ngambina ba thawai pokri makho thokna khangna sunoli Langamthoibi sathiba mere lamba thawai rugi masab adudasu munna koine yengsin mangamde masado akiba fawu henchiraklani koine yengsilurabasu magi thawai dubasu shumduna phajin khigadoribani aduna munna yengsiludi matung handuna adum sathoi Lusing shu adum sangsilai nipido tapna Tanja sida Langamthoibina lusingi tungadomdagi laptakna ore mairabana lumduna lakribado Langamthoibi makokta khalli tanja si sapsari aduna khudong sabasi lahuragi haidana mairaba amadi Langamthoibi michani thamoi ani marol phaunari hairi wa khara thamoi tudagi nangna lusing kaurao Mamai lai thokhibaga aina sathiba mire lamba thawaise namatlagi mairaba su gyan taraduna khangkau kauri lusing haidana lusing khanghaudana matung adomdagi kaurakpaduda satlibado chap leplaga mamai onthokuna yengloi matang aduda somdagi Langamthoibi magi saudraba thuriyadu thokalle hairaga laktana lusing ado lakshinkri Phakre lusingdo thauriduna matangduda mairaba mahaksu sensilaknaga khuru khudak kullaga sat phamthari
Kung lay tuna langam thoibina lusindo mayraba tamna singsilaga thawai ahum mayraba lusing aduga muktagi sathiba mire lamba thawai ahum adu punsilaga amata ohenkre shor mapi hontoklaga mamagi thawaina afafun tawuna thamliba mafam aduda thawai ahum adu su singduna purakle hairaga thawai mari mak thauri amada punsilaga amamba sangsardagi miyoibagi taibang palda halaklam Mayrabagi haksangda tillari mama tilo tamagi thawai lusingi thawai aduga maiba muktagi thawai Mayraba masado haifam tafum khangdana phangliba sainado khangma ngamdana urauk tharauri pungjado nongsunga lakadori langam thoibina nongan khrabadi pumnamak arimba taragani Khaladuna arayba mapangal puthokle hairaga thawai ahumado tainanaba thawrang horakle Mayraba mamitto masu langma makai mamaido singina pumba sangtokle hairagi yangai aduga hairi tilo tamagi khonjelda Isa thoi masinang na tainaba ngamoy nangga natana nipa masa sisu soiduna sigani nang sakro mafam se thadokduna amuk nipa ahal oiraba maiba muktagi khonjelda hairi Mupi masa, nang naiba miyoy ba taibang paul sida purak labanina ay na hatkani, nang janatana miyoy pumba hatkani. Lusingi konjel da amuk hayri. Langam thoibi, tawsi kare yang na pangtuklo, nongan kragani. Ay sana yajari, ay tawai se, layram lina tilan biro. Tawai ahu masigi marakda, fatri basi, maiba muktagi tawai kakta ngayrabani. Langam thoibi, matamoy kare yang bugum na tawi. Khudakta lantiang na naba mayrabagi manakta fan songsali adubu yauksin mangamdringaida kangin intorakpa sabu kanan bana paithoklaga paklang de yesinuna takri langam thoibi mana tondagi nai oro tarei lokang khuduna mikup ama lairaga masadu lengam sangamdana tapna hogatke tawringaida khanghaudi mayrabado yangna nuksitki mang thaduna Mitkupa nangdringaida paisilakli hairaga langam thoibigi makhauri saramdo ta paidana malangda thangakre langam thoibi makong pidring songaga khangi awabado makuttagi usagi thangadu su takre makut ani aduna mayrabagi makudo thadoraknaba kanna paisili tilo tamagi khonjelda yamna pakhatna isa thoi gyan taro lairol somba lepa yadi isa thoi Langam thoibi mamagi khonsil na thawna hafirak labada waraba suwana masil da lairol sonba horakli makhwang di liba atopat uchagi thanga desu ama shatok le hairaga makuta sina paiduna laisul lepna solakpada thang do mai brang sangli tanja silauraga thanga duna mairabagi mathabakta kanna yungsinkri mairabadi yauriba amaiba muktagi thawai Tabak apade yenglaga Yamna sauna langam thoibigi makhauri saramado pina metlagi matagum sangtoklaga kanna metchilakpada koi haudi Tabak yungliba thangduna mai sakpa loikhibada mukta maki fatraba thawai dusu lairam lena domda singthokri Mapaldana atia thakta nong khakpa lauba tawduna kanna su tharagi Amaiba muktagi thawaido lau konglamle hairaga shaptra kaya ulamnaga swai mangkre Langam thoibi ngaihak laimai hiplaga awaba khanglaga lairi Lusingi khonjel na hairi Langam thoibi hawgalo nongan kidore loisilasi thengtharaganu thawna pumba puthoklo thawna fabini nangdi hawgalo Langam thoibi Makhara tariba thangdo sat paikhatlaga laisol sole hairaga amuk mayrabada chinjinkri satkri lusingi thawai dosu lairam lenda mathangdi mamagi thawai langam thoibi mama ni khanna mayrabada yengle hairaga mapi tana kaplaga mama bu aroiba bidai pirai ima nangsu lairam lenda potharo ko ingna singna mapugi laikolda Lairang oina tinbo oyu ko ima. Tilo tamana. Isa thoi, ima lagi. Nang sunungay na layo, ima na nang ginasa oina amuk halaki ko.
Asumna mikuk kharagi matungda tilo tamagi thawaidusu lairamlena tinkhirami. Sida mairaba amadi langamthoibi longna targa lairi. Matam khara hausinkrabagi matungni langamthoibi amadi mairaba thau ama pangthoknaba sema saba loiduna lairi. Mairabana ngaiko ngaihakta ai ngasidi wamada hayaugi. Langamthoibina kaino hausik natrabadi haiba yadro horen hayo nate hayeng hayo. Mairabana yade hausik haini horen ai sidokrabadi nang yamna ningam horoi. Langamthoibina nang kanana sini hairiba. Mairabana o sidau manba. Langamthoibisu o siroi haiba. Mairabana hayhandrabadi aidi thauga amata tauroi salani. Langamthoibina angang lo nangbo o ole ngasidi angang ngai phataba ole. Kaino hayo tasi angang phataba. Mairaba no fetauna aise nang yamna nungsi haige tawani. Langamthoibi mamit pairak yenglaga aduro wa haini hairido. Hoi mane. Langamthoibina matang yamna sadiye aduga nangna haidrabasu nahana khange. Anido phak amuk mukminai. Asumna thau tauba loiduna yumda hanki harau harauna. Matam kharagi matung mairaba amadi langamthoibi luhongduna yum paninari. Sahi amagi matungda langamthoibi amadi mairabagi machanupi masak matau nungsiba ama phangjari. Langamthoibi masagi nungsiba maithongbu yenglaga khanjai. Ima nang amuk halakleko aigi isa oina. Matang asida langamthoibi hairiba wari asi loisinjari. Aroiba aina bikas NBS na mayambay kokona kurumjari.